manteisio. Ac yna Anwybyddu. Aros Maria Gwrando Anwybyddu lleisiau i'r grynu tawelwch yn cynyddu loeddio sgrechian setlo dechrau Mwydro hyfforddi a rhannu cyfaddau a chyffesu astudio sy'n hwyro dathlu datganoli ystyried ysglyfaethwr rheolwr yn ysbrydoli rhygni cymryd cyfle manteisio bloeddio tynnu mewn i rhydwel i'n sibwd syni'n rhyddhau tybled i'n ffynnu calonau gem yn cael yn nogi
Bye.